Ndlovukazi Mhlekazi. Ndifuna xa umunye enkosini. Well, viewers, we are still coming to you live from Ehlane Rural Residence. Well, there's just so much that's happening here. We are still yet to ascertain as to how this is going to turn out or play out this time, because we've heard that we'll be having dancers from the forces. Well, the program keeps on being updated. Right now, we've seen those from Cameroon, and then also we heard also that the Nigerians will be taking a dance. However, there was also another mix-up there, because we thought the dancers were from Nigeria, but yet the flag now looks a bit different, and we should expect dancers now from Nigeria. But however, what's important here is the spreading of or the propagation of this ceremony, because right now it means the ceremony is now being watched all over the world. Now, if we were having people from Cameroon and Nigeria participating here, it means quite a lot. Lapha embi kwami ke nebenkosi lenhle nginemhlonishwa la lobeka khona lapha Lutselutse nebenkosi lenhle, bavusele mhlonishwa. Awu, siyavusela Ndvuleni esiveni sakaNgwane. Uthini ngalomsebenzi lona? Awu Ndvuleni, sibuka buhle bemsebenzi welive lo wentiwe ngemakhosi elive, nathi sithi nje asibe ingxenye sihlanganyele kanye nawo emakhosi ekungeneleni lo msebenzi. Umhlonishwa Swali ke nebenkosi lenhle la utozivusela nathi la endlini yekusakata. Siyabonga kakhulu mhlonishwa ukuthi uhambe uze ufike la. Asesiqhubeke sibiyele siyobona ukuthi kuhamba kanjani lapha ngekhathi. African community.